dejar. Te voy a contar por qué no he podido. Tengo un curso muy difícil y mañana es mi examen final. Ya probé el primer examen, no pienso reprobar. Solo quiero asegurar mis vacaciones. Te prometo que más luego habrá tiempo suficiente para amar. Luego del examen final, tú y yo podremos amar a tiempo completo. Luego del examen final, tú y yo podremos amar sin condición. Contestando tus llamadas, siempre te digo que no. Y ante tanta insistencia tengo miedo de poder equivocarme y cambiar mi libro por podremos amar.